fiti ba medisina de'it. Maibé, iha área seluk hanesan edukasaun no programa alfabetizasaun, ajuda timoroan rihun ba rihun hetan abilidade báziku lee no hakerek. Kooperasaun Governu Kuba no Governu Timor-Leste la limite ba medisina de'it, maibé área seluk hanesan edukasaun, programa alfabetizasaun, ajuda timoroan rihun ba rihun hetan abilidade báziku lee no hakerek. Lia hirak-ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, liuhusi diskursu iha salaun Muzeu Colmera Dili, Tersa ne'e. Mas a cooperação Cuba-Timor-Leste não se limitou à medicina. Incluiu também a educação e o conhecido programa de alfabetização Yo Sí Puedo, de alfabetização de adultos, que ajudou milhares de timorenses a adquirir competência básica de leitura e escrita. Quando penso no legado de Fidel Castro para Timor-Leste, é esta dimensão humana que considero particularmente importante. Cuba não nos deu apenas assistência, ajudou-nos a formar pessoas. Um médico timorense que regressa a casa para tratar uma criança, uma mãe ou um idoso é uma contribuição que permanece muito para além de qualquer momento político. E durante anos difíceis, os profissionais cubanos permaneceram junto dos nossos docentes e das nossas comunidades. É nesses momentos que se reconhece a verdadeira solidariedade. Nia hatutan durante tinan barak, profisionál kubanu sira nafatin hamutuk ho pasiente sira, iha momentu sira-ne'e rekoñese solidariedade loloos. Solidariedade la sukat de'it husi buat ne'ebé halo, bainhira buat hotu la'o di'ak, ida-ne'e sukat husi saida mak halo, bainhira ema seluk hasoru hela tempu susar sira. João Fátima, STL News.